Сіз де менің кірсіз ешлерім. Сіз өлсегіз, мен де ұнытылырмын. Ешесегіз, мен де ешермін. Мен қобыздың жұрда елқын едім. Юрегім хам хақлық құшқанның. Жүрім білен еркеледім дұсының. Жүрім білен жиндім дұшманның. Жиңе алмас мені түбен ләзет. Бұқ тұрмышның шуар бәрдәсі. Шиғырымдәгі шынлық, ұл, хәм сүйу, ешәуімнің бүттін мәғнәсі. Үлігенде дәйірек туғыры қолын. Шиғырымдәгі езбе ондына. Бор жүрімні елге бағышладым. Ғымірімні де берем халқыма. Жырлап өттім доңлы күрәш қырын, жырлап келдім тұрмыш жазыма. Сұңғы жырым палаш болтасына, башны қойған келіш жазыла. Жыр үйретті мені қыр ешерге, хәм өлерге қыю ер болып. Ғымірім менің мұңлы бір жыр еді, өлімім де яңғырар бір жыр болып.